Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase aru to kunba manu moi la family members khan moi ke comments kurina hudi ase, to kinika ase kokai, to kinika hua na ase, kinika condition te ase kona hudi ase. To apni khan ke moi alop share kuri dibo tai kinika condition te ase, alop mini vlog ke hobo, to bisi lamba bi nohobo vlog to. To apni khan ke bi moi dikhai dibo tai kinika condition te thaki ase. To mane tai tu etia tu gao tu bishi ekta recover hoi jaise. To moi ja kali Sunday te moi video moi hala te apni khan ke apni khan la support lagi ase, apni khan la prayer support lagi ase kona apni khan ke moi information dia te manu kiman jon pra bi saise. To apni khan ke bi bishi bishi thank you, aru apni khan pra bi pray te yad kuri dia karne apni khan ke bi thank you kona etu bi janai di ase. Aru tai bi etia tu bishi healthy hoi jaise, bishi aram hua ase. To tai tu etia tu bhat tu kha nai hoile bi etu moikhan la kotha pra tu etu takdui koi, to takdui bi kha ase. To enia hoina thaki na ahi ase. To tai ke ana din pra to aji aru Monday ase, aji to aru bishi bhal ekta hoise, manu ke bi bhal pra kotha kuri ase, manu ke bi chini, manu ke bi jani, chini jaise. To etu apni khan la support ase, moi la family member khan la prayer support pra ase kona etu bi share kuri di ase. To tai kinika hoina thaki ase, etu bi apni khan ke alop moi skip hali dibo, to apni khan bi sai lobi. To guys, apni khan ke moi etu tai laga video alop script hala te apni khan bi sai na ekta mon apni khan la bi feel ekta aram hoina thakibo kona biswas ase. To etu nisna phat recover hoina tai bi ghor te aro wapas pongchi lobo karne bi apni khan bi yad kuri thakibi. To aji tu release dibo na nai, etu tu moi bi exactly kobo napare. Tai laga gao takor tu etia bi iman takor pa nai, kotha tu kuri ase, etu ase. To doctor aha piche te janibo release hobo na nahobo. To jodi release hoise koile bi moi short video te moi ene light soto ekta moi information update di dibo. To tetia karne to iman he hobo aji laga information apni khan ke update dia tu. To apni khan jiman jun pra bi sai na support kuri ase, apni khan ke bi bishi bishi thank you kona janai di ase. Aru next video, next content te aru log kuri thakibo kona janai di ase. To thik ase, to thank you, tata, bye bye, Jai Hind, Vande Mataram.